Nova sydd am i fan hyn, band Cymraeg o Ysgol Pwseli. Faint o gigs chi wedi wneud, roughly? Byti 15 o gigs ni wedi wneud i gyd. Beth yw'r un mwyaf chi? Yr un mwyaf oedd gig Nadolig gyda Mafon yn Crymych. Llwyddiannus? Llwyddiannus iawn. Hwna oedd fel gig mawr cyn llanu. Chi'n meddwl bod chi'n band eitha llwyddiannus am dechrau yn Ysgol Pwseli a wedyn mynd yn fwy? Ydyn ni'n gweud, ni wedi gwella loads elot ar y dechrau. Ie, achos dechreuon ni off just y doi fi Owen, a wedyn os o'n ni mlaen o'n i gael keyboard player, Marek Harris, a gys ni drums, a nawr mae Steffan ar y bass dyn ni, so ni wedi gwella lot dan i fi. Ni wedi datblygu fi. Chi'n ware yn yr Steddfod eitha lot, yn chi, yn gweld stand yna? Ni ar y lleid am perfformio rhwng 6 heddi, a byddwn ni gyda menter iaith ddioed i gwneud am Isannu. Da iawn, diolch yn fawr. Diolch.